Fáilteach chuig na Méilte in seo cumann níomhmóra ag Comórtas Peile na Gaeltachta 2023 agus muid chuir tús leis an action go lán le Spórt agus lán le tuairsaí Peile thar de seachtainine amárach agus dó na clufií canis de lún. Tosamúid in seo agus le Clann nGael tú Lios Póil agus tosamúid le fuair an Clann nGael ar dús agus iad sin ag gimmert an gceantachaí glas agus buí. Sa gúilteach Padar McGarry agus na cúlaí necleis tá chudráracha í Philip ag gibh a cú agus Seán ag gibh a sé. Lár na parke tá Darragh Grífa bhí gimmert a Comórtas in bliana seáite agus Sam ó dibh in Lár na parke leis ag 8 agus 9. Na tosíonn sin ag Clann nGael tá Jasper McGrath ag gibh a tí ag gibh a de agus Seán amach tíran ar ag glíhanna le ag gibh a dóiag agus fearr a bhín gimmert a chud ómána chomá sin Jerry Soda van Eschling anzi idir a ceart ag dóna níl éman ógmach donacha atá gimmert a glufi canis barc an chrócaín in de seachtain seo cluf elevéis ar Spórt TG ní sesin ar fág Clann nGael an tróúla seo. Lios Póil agus ítan a gimmert an gceantachaí dumha na de seachtain seo nó ar leid a gúine Clann nGael maidir nó beidir meach de reis sna gná dachaní agus ítan tus a gúla cahala súla van lá chúlaí tá Ronan an grífín agus mar lechúla lá a Garrett ónún an captí na fórne i gibh a hocht se nó go higín agus tíb leis tá Mark O'Mani. Sa tosíonn sin tá Cormac Cnéide gibh a de agus colm ó morle i gibh a híine agus ní hosin idir ceirdeach sinna donna cho higín sé dara brosnachán in gandí idir a fiche tá stimmarlanta a tíb leis tá Aaron O'Martig agus Éadam má Garrett mar sin an dá ar a barc agus idir fáil picturí ó Seán O'Mani an hín sogan na picturín teag na clufií canis ar Comórtas Peile na Gaeltachta agus a géan ó chuid bór Gaelach na Gaeilge eilehín ar bán agus sinid fuair Lios Póil tá taí ó híomháin an tíad agus íon tíhile agus iad sin an gceantaí dumha tríúir ar fád sé grúte ag Lios Póil dóí críomh Sóisear 19 chábhí sa trí agus chábhí sa cúig mar sin stair agus stair hefir ag Lios Póil sa Comórtas seo an grád na Sóisear Clann nGael hí siad sin i gimmert in bliana seáite ar a mámín agus i léide Darragh Grífa i gimmert a lá na parke beis gur Peter bon a thuirt leis agus am coffis goméid me chéim óg ó donna chu i gimmert má í lo grostalne tá sé gimmert a roiine deire sa glufi canis Christóir i réin ach taí go beir tíblíine ní amachlachlan ír imnar le Wolf Tone sin i gimmert chama bhíoh sé gimmert le Wolf Tone agus mas búma chuimhne rúise críomh Comórtas nuair deirehí se an seo nún gáil mar sin with the fáfií réid gan dá ar inseo Clann nGael agus Lios Póil clufií ar bon agus a tosú in neag a híineag tá nó clufií a bhí an na réid Gaelánta agus Guidór gríomh Sóisear an bú ag Guidór ach se an chéadúir ar a barc seo an de seachtain seo go clufií ar bon le fórne tímo go chuige go chundé running gáil mar sin muid asúla áfeil tá lá go hálainn an áit go hálainn ar fád Maicinship Gui láidir a seola Idrón seastan tíhile an farc ach muid de fáfií réid agus an réiteir díocht ina cínte go muid gargan híine agus tá agus mu fáfií réid le tús na deire seachtainna tús an Sathairn chuir a chóirsaí Peile as nach ionintach go muid an seo an líomhmuide in Íochtar na Rosa ar na Méilte. Fel caitisteach agus an Comórtas a bon agus hantáhachtach an chéad an tús má bhead sa Comórtas seo maar dan nog een in desh en daar desh uit. Ik zou daar ook liever. Daar free vroeg en liever toch niet stent en ik maak het. Dakker tosu is even maar hier nee kees tash dan nee. Ik zou dat samo dove. Clann nGael. Kan je op de pelle. Die moet je dan je. Gael gaan maar een Breathnach kat is een Gaeltachta. Maar zo'n tahi Jacob. Toes maak Jacob. Dan te gedacht ik Spórt hoor een Thomas O'Doul. Dan te gaan halen Jacob. Agus Josh McGrath in chéad scór Siúltar san Sastan scóir as Clann nGael chuine siad sell na Peile agus doscail sin na bhearna agus in ceann sin chuna háir san Sastan ag Josh McGrath go Clann nGael agus bhfuil tíiste an númed scóir Jacob agus tús má ag fuair na mí i taon agus Wolf Tone a taistil tá nuamh cháideann ag Wolf Tone fuair na man agus fuair na bhear le cúlbáil Lios Póil cáil asúla bhain je kan maar in de park naar Fidbor Gardo. Tent ik maak Samo Duvin in de Roran. Aan toes kunnen ik Clann nGael gantje. Kisne Rory McCone.
Dar Griefe, cá ganzi iwwer ní seachas iwwer 8. Ach a markrúte a Clann nGael, agus an lán tosach, Jerry O'Sullivan. O manna agus Pelledor, mar tugad leogur lads Clann nGael. Agus ní fada rúsid, gríomh a chunda sin a gunda mí cuasaí amach siada. Cuasaí Peile, cáin ní tí taistal, sách crín, yes, agus a fóríl. A han tús, go dí seo. Ag lads na mís can, Sérh na Peile chorbe ag Lios Póil. Tóce cool bud Lios Póil na Cathal Súlón in cáin seo. Bult an tí bheile mach an taobh seige. Anchi cymach ar fad a gúte agus gúte ag Lios Póil an chéador agus é sin fáte ag nóla go higín. Captain na fórne agus Perfan Lios Póil na socr síos seo bhac up. So that Garrett on nuan. It's got chéador nis iad a gearán an tí. Tógan a colm marle. Agus nóla go higín. Got sin na Peile. Scór bháin fáte ag Clann agus í seo. Ach mas éonrad a béad go cór na gwaíhil sasantíh sin ceann deas just a spás. Ach réite rug a Sóisear, sung sa dream. Agus cé gur an níróid ag matú seán ó Cnéide. Tóg sin Sóisear ach le heis éon an Sile Park se an ná is dúchar a béad le Sóisear se hógeal. Mar mecin sib na bratachaí. Tá hir go chúil, tá sé ar fad a chuil i drón tuisce, drón loch an seo ar na Méilte. Agus béad sé ceann gar sin tóci go cliste, fáte nóla go higín. Geall irimol a stúa. Cúpla cos céim tógi ach níl passion an chrín agus achos an tinte ag lads Clann nGael. Ach I fáte ag Garan na morthirtig. Arna gur casa. Siar haintsiad chafail le Garrett an núnan. Ceann seo. Leis a misnú nach béid mar sí dáintearach agus cúl báide Clann nGael. Padma Gary. Tugur sé sin amach agus gan éon fátí zed choléir an sí. Agus tinte go deas ag dar lads lá tíide. Tá seán og ban tíarnan. Fecin sé fear le sénig sna Paul tweet. Paul har lína cearcha cúganis. Áige, beidir go dúir sé fina postí, dúir sé past lá bhechan nimach tána leis gan sin. Agus léite go deas ag Cathal Súlán. Agus beidir go seantain is ag Lios Póil ar bhrionsaí. Caithú sibh na dhearad a thuirt leat gunne na gaoithí seo. Go háirid agus úhil i drón seastan. Cúis na brógiús a tín sin, tenta go deasach bhfuil ó Cnéidean an chuinealte na matú seán tá. A réite ra, neachtarí, níor an fála bin sin. Schath ra go dtí seo, Clann nGael heis tús macha leis. Se fear an dahad slat seo Liam McNamara. Ó Griefe, dara tam seo. Agus Jas McGrath. Cormit Yasa Clann nGael. Ceann sin, ní bheith sin crín as sí grúte go lán tosach tinta go mag Jerry O'Sullivan. Gur casa a deasó, cúpla cos céim tógi aige. Agus béid go bin anrod cinúnach mar gur hún sin bhearn ar hain. Agus an ceann sin mí mú mar sin ráithán chur mú ag Clann nGael. Éis chúd nó meidach. Ach Lawrence Gorta siad cúlí nó chun cín. Agus sé fear Lios Póil, gur hacha má go dtí seo Cathal Súlán. Ceann sin, búltamach go háir a geiríos lá na parke. Dinta go hála in sinnig seán ag Garrett an núnan, agus nista seanta Lios Póil an sí. Tá feartíh leis, sinna Cormac go Cnéide, seanta Cormac cholchan cín, magann sin pas láha ní hiúra bula sé ísio sábal tinta gúlbara ó Cnéide éis bulte, al sí sé go hulfaíire ag ó Cnéideach an Cnéideach eile, sinna Matthew Seán ó Cnéide, Cormac ó Cnéide, turfaí chúl, ach Padar McGarry dina sábal hit sí mach fadar a Matthew Seán, an go níor dina aige, ach an rud is éasca I bhula steasa líon, mar sin. Cool ag Lios Póil. Agus spáinn seagat an tábhat a bhhainin leis gicamach a ruachtal. Nes bhfuil freagra ag Clann nGael. Josh McGrath. Spás go thugain. Deacha tú faoin na postín tam sin. Líor dálainn a pleabann sí machas láha ó dúil Thomas an tam seo. Lios Póil nis. Dúsí. Cíine go taistil fada le dina cub. Níor sé leacha fada ag lads na mí.
Agus well, tíor sé misneach níos gurin hirí. Den go háling stach sa Spórt Joe Marco Mani nach ní chunne sé sin gansin. Bhí níor go má hín smuoineh go má. Ní mo go tána sé gansin. Cán fada I Clann nGael. Stach as John Lontas up trappa sí sin nó tíarn sastan. Ó, den go má gúl bode. Ach, béis go seantain seo fós ag Jerry ó Súlaban. Agus man bedna flap sí sin har an cúlaí har maid sastan ach bé kick síar seo ag Jerry ó Súlaban. Agus cahal ó Súlaban duna go má. Kick síar agus ríist an Zach an kick in the síar hógal ó híomh sin na parke ach sé le Thomas O'Doul. Mín ceann sé éasca leis sé deasog. Agus feice sé cecha láide tá rion seo ceann sé bulta íse leige ach sé sin isteach a lábha. Fear Lios Póil agus an tam sin chula mór le bhíon. Sé le seán an núnan. Is Póil cynnig sé na peilge deas. Ceann sé fad sverta go mar sé dá sláitna chula mór le. Colm ceáil sí in the bell chuní stige éigen dé. Ach tá sí chuní agus tenta go hálan ag Í sin tenta go hálan ag fear dá slát níos Lios Póil ar an sig Ronan ag fin ar chosan áde Rowney ar chléige tugann an pass. Se ó maní. A casa bí heic mar scór a sin scór álinn a cha crothí ag fear dá slát na bhí sé faoihrún seo ó mór le a cha críochnaí agus Sathairn trastan. Agus túsmánis ag Lios Póil agus tá sé hééis dúiseach sa glufa seo. Agus scór ní deas fa crothí acu. Mis darog grífa fear lá park a Clann nGael. Pass. Fada Liam. Nach Connemara. Dramú láide fátige an tam sin ó dara Breathnach an. Féráilte generator. Agus ceapan go le ceartaige. Agus sé éimeann ó biglach. Ó Breathnach an. Seo fearta gimar go má, tuairt leis sem na peile go minic sin a Garrett an únan. Agus tá Luas istigh Lios Póil agus seo fearta Luas Cormac go Cnéide. Bort ó gannach. Tenta go deasa go maní le Spórt ar thuga éanach sleanúin se. Ó mórtha le. Comportach le líorad an tamar fad. Sin líorad glóte fad. Lios Póil. Misneach a gardú. Láideach an teag nula go higín. Ach ní an pass crain agus a léite ag dearn ó calla agus níos tá seanta Clann nGael ar an unsaí. Agus seán ó buid tíarnan. Gúnaí gur Jerry am siúd hístin seo sinna Jerry Súlaban sang sa dream níd a réitir agus lech leanta na mí níor sé tás a tá clufa seo goscail sús go deasanis. Agus méid an bhreanan fear Lios Póil Cormac go Cnéide sús fi feartíh leis héin ach tá Cnéide scupaí agus spáinn se na sála. Go Samo Dave agus an ceantin seolta go glód sa Harris an tasnan. Agus tenta go deasaige. Agus sin. Tá cúlín agus cúl ag Lios Póil. Agus tá Luas acu. Agus tá Cormac go Cnéide gimar go má go dtí seo. Agus cinál bachach an sin hééis an ceantin bhuda. Tá mar tan hosca de béidir bhí crasó. Tá sé ceacail leor. Líor d'amach a dro. Josh McCrath tenta go má McCrath. Na bhreanan sé isteach fecinn se. Cosantar sam leis ag Lios Póil agus sna ó Breathnach an deara. Tenta go má McCrath. Bachn ceann se go hálaí mu ar an trastan posta builte. Ach cúrin si agus Josh McCrath hééis rá chuúní ná amsú go Clann nGael. Mar sin ní lit na fóneach an cúil sin. Cahal Súlaban, leis gé amach hógal. Rís builte fad aige agus tam sin iad am a Garrett tamisiú. Ní réidir leis. Ach ceann tá an séireach agus tá dearg gur Paul Tweed an tam sin dúisí. Agus am aige. Tíocht amach. Tenta go deas ag inis Spórt an seo ag Clann nGael.
Fertíiste ná Sullivan ach ní go sí fád leis tucha faoire ach bhíon Lios Póil fel. Jerry duna go mach fall seán ó tíarna. Chas sluchaí suas ag Lios Póil ó Sullivan Harn Sasnan. Scores as an tamsnig Jerry. Agus tá sé dón seach stinse mar lán tasach. Is na chéad scór fáintige Unimmert. Glufa tainehach oscailte. Agus níon sé go bheith gimmert an seoige híine gur maidin. Tá nó clufií ar bon hána de seachtain an seo ar na Méilte. Ní dór agus ar a glochan lia idir Comórtas Sóisear agus Sínsir na bhar agus na man. Agus go leor clufií ar fáil an seo ar Spórt TG4 hána de seachtaine. Nach an chéicián, Lios Póil, clugan chun cín. Réitar rugar picasús an counting an tala. Agus an cool Triniford, má tú seán ó Cnéide. Hij seo bhá bheitanta ag Cormac ó Cnéide. Nis Clann nGael. Ger tógáil in a cúpla scóirte nach fursid. Seo dar ó grífa, tá sí sinna casa go ó grífa, casa ar yes. Agus fóríl, agus ádain. Fer lápárca Clann nGael chlugan mar bhí sé gearann ceann sin casa ar híomhan lova clé ach dzacar sin dhéanana leis an gí. Agus dara. Fer láidir lápárca Clann nGael. Har bheith mórtasach a go bháile. Cantar dúcha se go daine. Ar máí na bliana se caite a hain agus neacha imóí seo go Clann nGael. Siad fer Lios Póil siad cáil Sullivan senta go maith go grífa nach le lámháin agus an sin beidir frostach as a ban leis an gnámú sin. Agus kick sé bheith an go ar na marthirta ceapain. Ceapain frostach as beidir bantle gur hitin féileachchas a lámha. Agus a réitiú gáil cant leis ach chlufa Tharbh oscailte go dtí seo an tainehach ar bhfad. Agus beidir bheith má cart an seo bheice. Feice agus a réitiú rugar Cremú scuilte agus ceapain cart a bríomhes an. Mata cart ag a réitir agus cart a bríomh faoire ag daró grífa. Ceapain ar féilte go grífach go frostach as bhean hitin féileach sa lámha tír chéis go se ceanna mú. Ach be fer Lios Póil ceaca leor. Cean a chuí deasa dumha ar Lios Póil. Ní hin donóí an gná da a bhín turbt, me cinnta go thug siad an dá. Set gan a chuí lo. Agus tá me cinnta go mbeadh na gná annaí arb. Maidí lo an ceannasáir áil ar Clann nGael an seo. Tá sin gimar cumá, sé fearrta gimar cumá sé fear dá slát colm mar ceann dáin sé chuisteach tro an íon lán tosach a cha sin léite go deas. Agus cosantóirí Clann nGael duna go má a chud is smú ganam. Agus seanóg mar tíar an tíomhle Thomas O'Doul. Thomas duna go deas. Agus stafad le líamach na mara. Clann nGael gur Breathnach an cín tam a gúnaí agus Jerry Sullivan amsú. Ach nílan spáisnigad. Candí tarnín sinnar Tam O'Han le. Agus kick sé réasca agus Tam O'Han le grótal. Mach le Tommy donóí. A rú críomh na héanaan le chunda na mí. Ní dúd nucha agus an sin críomh na héanaan faoi scór bliana in nucha trí. Agus siad Thomas O'Doul. Beit gon country níos éascan na cíine tu sé gear. Agus léironn sé sin cuacht na gaoithe ar a barc seo go háirid an tíbhile an farc. Fáilte ag dar a grífanis, dar amach O'Doul, seansa O'Doul. An seans tóiciige níl dólam gohfuil agus níl agus sin an carú ceann chuimú Clann nGael. Agus chola ceann beag cup sin ar híomh lomh deise an farc atá siad atógáil na seansannaí. Agus ní bhéon deafad an tearchahall ó Sullivan. Cool ball Lios Póil. Agus how long go sé fada.
Tíobh seach an chéadú. Can ísisiil ní dúmar sé ceiste gceach beidir go léach sí. Ag go neibh sí go dtanta go má Garrett ó núnan achla filmí go dtí seo. Tá fear leis éin ag sinna seán an núnan. Sasa Garrett. Leantach lan nGael cuairtú mecht leid a gobad. Chan dapar a riocht timppel agus an féiligin nid an eile. Is go nain dáin trepandas go dtí seo. Se a captain Lios Póil se nulag ó higín dtanta go má go higín. An rothrain aige. Fós a fannach gyfer on díirech. Sa fáte go máinín. 8 agus 9. Dtanta go dos a big das as níach sé bhir trídeach a réite rá. Go curú stop leis a damsa sin. Go curú cur sean. Om ní duna bheits a damsa in seo ar na Méilte ar an deile seachtaine. Achas kick-sír bheits an. Go Lios Póil agus ceapan go dócha. Ó maín héine. Ilún cyrás go ceapan. Hit se tá far go hálinn seo. Agus mecinn sibh tíhir go chúil sin an machine isce tá decha beidir ar cuasa golf seachas cuasa Spórt Peile agus an tuisce go núntanáil agus well heasta sin leis an dá aimse tain le seachtainach far go hálinn ar fád an seo. So chéad íochtain sig marc ó maín. Cais an rí sin a húis an ceann sin builte ó tí sofád atá agus sin scóir das. Agus an bharna go cúil sin in na fórna ríist. Cha tenta go das ag ó maín. Be Lios Póil an sásta tús seo. Kickach go máin tamar fadig Padar McGarry. Mach fall in the door Philip. Philip na seoir an sí. Nes sin ceann sciúpíisteach a dro ní an lántasach. Fáte dar grífa láidir, John an pass hurráis, tá ú sean a chúil an seo, ú tí bult, Thomas O'Doul, bhí sé geire chur stas a gáineal, níocha sí annach de kick-sír ar leid aige, ach bhí cúil bod Lios Póil caithal a súlháin níor bhug se, nach béad a leid sean an seo Clann nGael, cúlí neam se go péin. Comórtas Yasin sin ag lads Clann nGael. Agus gan chéadach chun líomhar se sciúpaí. Beidir bheith go córta buí. Tickbeg de a réitear. Garan na maithirteag. Thomas O'Doul. Thóg sin ceann seo. Coppla cos céim tóg ige. Builte go láidir, chacha se. Agus an ceann sin mí Harrison Sastan. Agus caithal a súlháin chulik an mí mar fád a go dtí seige. Tá sé gaibh go Lios Póil, chun ceann se gear. Ceann se Sóisear ar an éir deile, agus dtanta go má go Breathnach an. Agus deir duna go má ceann se Rosann mar bhí sé faoi bhrú. Ag seán óg mar tíarnan. Tá Lios Póil cumasach go dtí seo chuine sibh na Peile. Agus seán ó Cnéide cá gandíomh a seacht. Náidir ceile hína trí, an scórann seo in na Méilte míche go dtí seo. Clór scór all in nuachab. Náidir ceile hína trí atá. Se captaí na fórne, se nula go higín. Sprális chul chun cín, tá se láidir. Agus chuann se spáis. Gun na himna riile. Steach fóda ó Cnéide. Cormac. Má bheann se fecinn se. Cnéide chuile, ní heastain sé, má chuir sé ceann sin ar mú. Mí á ceart agus kick cearch go ceapin an réite rá. An tóice le Cormac ó Cnéide. Compóir a chuile deasóg. Agus sciúpaí agus fágann deis an kick cearch go ach ní bhain ceann seo. Éasca. Agus fearn dát slát ó mur le hógus an ceann seo. Béis an gcéireann ceann is chaasa híomh nó bh deise. Agus is úbéid go dúrch in ríisteacha. Feiceann bud linn. Builte gach builte bhád ar chléige agus beidir gunn físethe. Agus kickach bhéis an. Agus caithú na kickan sin hosú híomh nó bh deise agus úr seachas bheith
tíomh nó bh cléach éasca a ráthús an seo. Cicmach tócinn dáir an anhá ina cic naach go dtí seo. Cuineann seo na Peile. Agus Clann nGael na scoil an sí. Denta go mag tweet, denta go asa geisteach láidir ag Philip McGarry gramú láidir. Ach tóginn se agus cuireann se Lios Póil tasnan agus an réitear sásta leagan leis. Dar Breathnach an teisteach an sin go láidir. Ach denta go ag Philip McGarry. Agus túr drárachaí ag Clann nGael ag híal cúig sé. Ceann sin Harrison tasnan. Sin cúlín bháinid na fórne. Agus ceapan go bit an réitear. Cín tú, chuir chlár an scór ceart an seo, mar so ben áteach tábhaach an tamse gon chluife. Ach an tábhaach rivier an chluife. Can gáirtóí ó Breathnach an go man ceann sin, mar bhí sé rimúil le stúa. Agus Darren go má. Darren tíon duine leis na bhíistí bán na seachas dubh. Ach tá na Gaeltachta difriúil ag Lios Póil. Gimmertinja, shot éman ó biglach. Spás amach ribh éman. Fósa gimach leis. Spás amach ribh. Tanta go deasa an núnan agus sug big sa dream agus cur cushe mar sin kick síre son. Ag sé dá mainin for kick sír go dtí se go Lios Póil ní dó go dúir sé faoi. Mar go na himnoirí Cranna a chéile. Péidir gurach ó mainin ceanteach ar na ceann a get na dúir sé faoi. Bud cas sin ceanse ach tá sin ceann sin áard. Ach tá sí don séart na bhrisin tí mar sinna go péidir go bhrisach sí go Lios Póil bise sí ag Cormac ó Cnéide. Agus úintí is rud le mola an líor de chuisteach áard. Agus fágal ágad ag na firmhóra agus beidir an fearras luúr barc. A fánacht agus í choráir sin tastan mar sin ráscóirfáte Cormac ó Cnéide go dtí sin grabú láidir an sin lá na parke. Lína cearcha gúigach verticub. Darren O'Calla in duine go má. Líamach na mara. Denta go háil an gramú cliste. Ag Garan am hort ag an tíobh sin bhí an. Gramú agus ceann sin. Chuisteach ag líamach na mara agus ís beidir frostach as a banis an gramú sin. Agus ceapan go nóla go higín as Lios Póil tá híos gortaí. Bhí ó higín i titim. Ach cínta be cártain seo. Go fearr Clann nGael. Cin dábhéis a cárta, sní cheist. Agus scarbain freagan na ceiste, agus buí. Mar sin burt set Clann nGael. Tá ag dífa agus líamach na mara. Agus tain Liam Tasna ag fearr Lios Póil. Tá í cholónna gur na clufií seach rótal. A chamála sin tína ggurgamach súpa agus sása bhaint as an deile seachtaine na himnoirí chamá. Agus ceapan go bhfuil fearr lá páirce agus captaín Lios Póil, cearc go leor. Tá me staid ag Lios Póil trí cín go chríomhcha seo se grúteach up. Agus well tá sé tóir ar an cearú ceann am líana. If you want to Thomas Parker, or should it at a park? Agus Lios all in Stas Spórt Connoisseur Gadisha Stafala Omanin Amani leis dasog go minic leis bheith leis gitóg ach an ceann ar an tasnan chuine se agus bhí sé ggéir ar go seile ach well bhí sé ggéir gríomach chuine ceann clé a chuir sé ceann ar an tasnan leis an dasog mar sin bearna oscailte ag Lios Póil agus iad gimar go má an tríd an cúpla scóir leim siúr le hama sena ó higín ach fada le ó mór le eisiau go higín Spás an seoige beidir deir sé fina postaí Cuoinú ar chúil tá fearrtaí leis an chosin tinta lá chólaí Clann nGael Darren O'Calla an sé amach le na chorann an tam sin
agus marach éhí seantar chúlaile ag Lios Póil. Agus siad a Clann nGael nis, Seán óg McTiernan. Spásach up. Your Casalash the Dasog, Concha Bultige, Wuchi Creen, oh, Harn Sasnon. So the Gamag Gul bought it, Kahalo Sulvan. In the Kinchin Don Chirach. I think he'd score 40. Like Sean Og McTiernan. And a score V Tastal, Clann nGael. Aren't they glad how much? Scar winning ish and Visha. Conchin Bichak Machishina give her and score. Just change she to lava. I guess fun Phil McCarry Conchin. Give a kick here Ruchtal. He said rugged it. Thanks to Rachel and Phil Hash Stach happen. Kicks here, will. Kicks here Stach. Fell like Jerry O'Sullivan. Cousin Jerry Shear. And Phil McGarry Nacklish. Philip first scored Das on Nimmer Goodisha. Sheffrey Vrew, Egg Aaron and Murtig. Conchin late to get Das. Ach, better go down Charlie. Breathnach on. Cousin Thurston Nish, Darrett, and the Das like Darren Nish. Spórt the East, Lios Póil. And you should have not to touch the crew on the 5 in the Clann nGael. Everyone see. Cousin to Wadney Sarnchin. Egg Clann nGael. He late and check Darrow Griefa. O'Griefa. Ag Macran and Tio Chudi, Niveshi Shinakude, Martha Shi Wada Yesh. And as we mach at the park, train all the new and shot. And come and leave with it. And it's kick mach elevates on Gachalo Sullivan. Spás and T shot, Zack in the year to Mach. T shot, so not the Mudges Muscle Tráchtaire. Kurishamacha, and guess I should later get a cool ball Lios Póil. I'll get into Magadasig Lios Póil again. Gone. Should I? Fair, President Timur is forward. Barkadisha, Cormac Canadian. Connell Cobanacklish. On money. Kulion Yimmerts. Kicks here for Tigachama. Ganzi Tarni. Nyak and Rater. Leanon O'Mani Nai. Gerkasa Eric Gittog and Thompson. Tashi. Tashdal. Tashir Yesh. Erklay. I'm going to count him move. Keen could have moved Lios Póil. Keen could have moved Clann nGael. Kick Mach Toki. Ag Padder Mach Egir Philip. Ach, let me Philip Kadisha. Skippy. Lodger. Rory McGowan. Kiung Kadisha. Tom McGowan. And get spotting didn't take space never. And fell love shell take a Kadishan. Shot fair tug a lure pelle feki should Cormac Canadian. Oh, Canadian first game of clash. Mach father Darrow Sullivan. And more tig lesh in the park is fan and chugga to far more lodger nulug. And Schnell go Higgin. You're das father Marco Mining. Lios Póil. Give him sore fell in Jacob. And guess kicks your good Marco Mining. And guess Nimmer Brew egg. Ag Thompson ag Carlo Callach happen. Is it a hain? Agus Cousin Toriele Clann nGael Ritter all can't like Carlo happen. Top. And the Irish girl kicks here Gaeltachta expecting making cake on the give a shot quarter bui at Nyak quarter bui to Ganchin. Agus when the turn to the hammond you don't give me Méilte British is a gluffy shot. Agus Tira shot Chancel go air Lios Póil. Iske on Olaga, Angus to Maron to Tastel, Irian, Skulls in the Glochen shot, Íochtar and Rosann, Méilte, Angus Shanton shot, I got Marco Money. Nisha Durshafri, a Kushna Broge, Angus Girishi Giri Hosu, a Heaven of a Desha, Angus Harntachnach, how long giving an investigation again? Shantintage, go home, your father go money. Well, we mark a couple of numbers in the gigs here and Conchin Aaron Saston score all in Agus Leham Shrishte, Agus in Clear Das, Lish Nimmert, Lios Póil, Agus Tushit Gimakama, Agus Tushit Keen, Egg Leham and Shaw, Lios Póil, Hina Shay, Clann nGael,
ná de sé cúlaid in na fórne bhí eisisin fao chan dinimiid mar sin gondáirle idir Clann nGael as Conn na mí agus Lios Póil as Céirí. Tenta go deasca go spásthógann trúga Thomas O'Doul, tenta go hálaí a cup, agus Josh McGragan chéad scór, Siúltar sin Sastan, scórs as Clann nGael, Lios Póil gan ansaí, tá feartíh leis, sinna Cormac go Cnéide, seanta Cormac cholchan cín, magann sin pass lábhain ní hiúra bulla sé ísio sábhail tita gúlbara ó Cnéide éis builte. Cormac cholchan cín, magann sin pass lábhain ní hiúra bulla sé ísio sábhail tita gúlbara ó Cnéide éis builte, al sí sé go hulfaíire ag go Cnéideach an Cnéideach eile. Sinna ó maní. Casa bhí heic mar scór ga sin scór álainn a cha cruthaí ag fearnta hat slát na bhí sé faoihrún seo ó mór leirtíh leis héin ach tá Cnéide sciupaí agus spáinn sin na sála agus am ó Dave agus an ceann sin Siúlt go glód sa Harris an Sasnan sna ó Breathnach chun deire tenta go mag macrá bach an ceann se go hálaí mu ar an Sasnan post de builte ach cúrin si Jerry duine go mach fall seán ó tíarnan cha sluchaí suas ag Lios Póil O'Sullivan, Harn Sasnan, scores as, Sean Nancy, didn't get Mark Tweed, didn't go as a Gaeltachta Lodger, Philip McGarry, Gramu Lodger, ach Togan chat, agus Curin Chan Lios Harn Sasnan, agus a Rater, Sachin, Ord, after she don't, she had the vision team, Marshina, good bait, Grisha, she, good Lios Póil, Bishashi, a Cormac O'Cnéide, agus Urnti, Washington Canisar, Gadisha, Staffala O'Manin, O'Manin, she Dasog, Cominic Lish Vicreen, Lish Gitog, ach and Count Harn Sasnan, Heinisha. Your Casalash is Dasog, Count Bultige, Wuchi Creen, oh, Harn Sasnan, Tenta go mag gúlbara Cathal O'Sullivan.
Fáilte Comórtas Peile na Gaeltachta, Chavíl sa fiche trí sa Méilte seo glufa réamhóta Carú Canis, de Clann nGael mí agus Lios Póil Hiari agus Lios Póil cloigh an cína go píanana sé le náide sé an cúil sin fáte Matthew Sean ó Cnéide, tína bant tainmh as a glufa seo go dtí seo agus doch lenta Lios Póil agus doch lenta Gaeltacht Hiari an sásta go dtí seo. Ach tríchan muid fósta gimmert na bútarí Péisiad na gimmert I rís trúna. Tíir sé dáir na Gaelóga as plachlíon nó corn na caiisian na Gaelibh. Caiisiad an clufa seo rútal dús ach bantaine bheits clufa. Míhall tús me Geralt. Sin hís an Ecelin agus idir takeach go Lios Póil. Ní mé an in na fóne go dtí seo. Agus an cooling glóte sin for Marco Manning. Agus an réitar an dochataí ré le túschaile sé dáile agus a caitisteach aige. Agus denta go deas se a Cormac ó Cnéide le féimir ag Gnéideach go dtí seo. An ceann an Tháirn trastan sin scór glóte ar fad ag Cormac ó Cnéide tús maig Lios Póil. Bhí críoch mála a géad le cub tús mála sé dáir le cub. Agus bhain sin an pelador sáir bar go dtí seo an trúna seo. Agus tóbal le déanna ríiste Clann nGael. Ach neart amach cub. Faoi bhrú. Ach airí loban fell hurt loban tam sin. Ach haibh cáilte. Agus béad go fell Lios Póil níor dreis grúa. Agus a fáte ríiste ag go Cnéide an réitor. An déanna go mágal amach samánach an tam sin. Agus siad an bhirte déanna an tac sin go Lios Póil. De agus ní. Marcomani al cheese the bell, right to rock, kicks here. Agus kicks here, Shaffoidach le géad an tam sin. Agus is kicks here, bheits am, bud til tíblínu, kick tíblínu, ceann eile. Agus ní dún go dúir sé na postí an náid seo. An decar sin íonna san nátá se. Ach tús má cuire ag le tíirí sé dáir le seo. Lios Póil geir cúlína le amisiún seo má chafhata le Sean an únan. Ó Cnéide. Fós geir áilech an cín. Berta go bigéir stoppacha leis. Han chomportach le líorad a Cormac ó Cnéide. Líorad cliste ag Colm ó Merle. Ceann seo misnú le go maín agus tá sí taistal ó dúir me go bin dá fellador sáil bar go dtí seo agus an bhirte go hééis cúlíní glót áil ag tús an dáir lein seo. Agus sin bhirt ó maín agus ó Cnéide nígus de. Agus an tuspont go dtí seo seach má turrá go ní estie tá an bhar fad ag Lios Póil tá bhharna sin média cub. Go chúchúring I chéidir agus tána opportunity ag Lios Clann nGael. Se darag dífa. Clufa maim ag darag dí seo tá se láidir. Cuachtach. Fósa gimach leis. Muint an scór amsú. Geir password way. Tuir se faoina postí ach an ceann sin íireacht. Ísisiil. Agus béad go bhaint an nimach aiste. Ach níor mór an deisige. Pass a thuirt. Agus hééis sin roth réanar an decan sin tuir faoina postí. Lios Póil gimach má. Agus se dara súlahain. Is tá sé le trálóch an cín Lios Póil agus bhreatha. Gapman sé beidir cúpla scóir le. Agus béidir mar cháit bainte cúps na bótaí Carú Canis. Denta go hálaíonn sin ag nula go higín. Mach fada le Matthew Sean go háir tá sí sin ar an tasnan. Agus tús splódach le trí chúlín fátaí Lios Póil. Sa géad le gé chuid gon dáir le seo. Agus Matthew Sean chuid lena chúla for se sa géad le cúlín fátaige. Canchin cunta just a shantan try go mining. Be here ma cool get a will to she saw it a cool body to take a hit. Eg Padam McGarry an tá tearag leis. Agus béidir go ceartar go mining and fell hurt leis begging ní smú. An cha féil te go fear Clann nGael. Chearta an botún. Agus béidir go bin an chance a hasta ó Clann nGael at héna rúis as se glufa. Should Josh McGrath for trí chúlín te géad le.
Tasting coolín Clann nGael. Fós a gimad leis, pastíiste, seansan seo. Fáilte eis bú seansa chúla go béidir coolín a leid cub. Sin an lán tusach an ceantin ard ag Jerry O'Sullivan. Agus tá sé puinte tucaí. An bhean sí rumsa gur sí an ard. A bhí lehananta chúl an tam sin. Ag Clann nGael scór bhí tasú op. Agus an bhearna sin leidí acu. Cheapin go meach Padma Gary. Buíoch go raibh leis an ceantin chuineál. Thar sin líne. Tá go man sin ag McGrath íst go deasa an líirt na chuineál. A Josh dú síos a dáir leis seo. Tá Sullivan necklace, Jerry. Jerry fanc le cúna. Cúna fáitige. Scór tastal. Ach ní dom gúil sí sin an. Agus kick cearcha cúig. Agus muir cool an rolla réitir. Kick cearcha cúig bheits an. Mar sin híomháin. Déad a clufa bhar Lios Póil se gúil sin. Ní bhuair sé é. Agus seansan seo ag Clann nGael. An bhear na leidú. Cormac go cnéide bhid é. Búm a chuibne, tí mar se leis a bobbelscoil. Bobbelscoil corcaína don nuí. Marians chus múgan himnar yoga vín sig Lios Póil. Agus sé léirú chomuiste gofa se da. Philip McGarry, an tráthairn sábháil, ítach an sin, an cean sin róáir, ach kick séir de réitor. Ná chúlaí Lios Póil, Darren, na rónna grífín, ní te ansás leis a cean sin. Fágann sé seo, go Clann nGael an bhear na leidú ríist. Agus seantaigh Thomas O'Doul a dar chúlaí nemsú. Cháchiigh sír. Agus péad a fáitige. Agus mar tá Comórtas Peile na Gaeltachta an rud a sábhaigh na fásta glufa, seantair trotain. Agus an díle hetasneach an seo. Go Clann nGael dús. Agus Ifir a híine, Liamach na Mara fág apáirt na himra. Agus Sean McGarry fág apáirt na himra. Agus dyn nhw'n check gydydach Céitá tacisteach. Agus tá tahi ar y mínse, syna ifir a fiche. Tyna cwb. Anthony Sŵn. Mar syna ifir a fiche ta tacisteach. Dyna mwyn ni'n mwyr dws. Fern da hasla Lios Póil, sy'n cwlwm o myrle, flick bag o hauling. Fecyn siaw cyneidio, sy'n anlysgyrra o cyneidio. Cormac fós. Agus aigen leis imnóí a bheáil isteach lena warca an tamar fad. O myrle can dan seirach, bí mar sin sinna go gúlbád agus tá. Agus cheap go burt. Gur dara ta tacisteach ama, dara Sŵn. Dimir minar le chun na mí. Mar sin dara agus Anthony Sŵn ach se Jerry O'Sullivan. Jerry ag Thomas O'Doul. O'Doul. Gerald tíiste an lína cosint fós ag trá leis. Will kick sér grú tige. Will ta scór fá tige. Agus scór ma agus chacha Clann nGael a walla. Hís gur géad siad an cúpla scór sin. Tá sé dééis teachta eis sa glufa seo. Agus a réitir cant le Thomas O'Doul, Clann nGael. Tá me bheic me Cárthach. Agus beidir go bheiceach me Cárthach. Eis de Cárthach leis scór am siú. Chá sin fáitige, mar sin. Cachal O'Sullivan, hasach scór le Lios Póil, bhí siad comportach na chuiste chúlaíoch an cín. A Clann nGael heist I dhéanamh tharnte eis deas a glufa. Gúlbád a fan leis a réitir fan leis gúlbád. A bhúid a fád a fancan leis a bell, an péile amach lá na parce. Nó go hiigín, praban sé sin ach den réitir gur sé míéirilse tam ó háin le. Agus nullig. No líor dála isteach fadal ó manín. Ní féidir sem Mark Rota mai aga kick sér tannach. Grú sé kick sér hain.
agus seansile agus béad go bin an rud asága Lios Póil. So cruisí sa ríist. Hís gur Clann nGael trí chúlín as Cosadacha. Agus 8 agus fiche. Takisteach agus feice muid béidir anna dí isteach Lios Póil chumá. Tá sé te. Béidir nach le panel chamór ag Lios Póil is atá ag Clann nGael in na hifrachaí. Tá sé in an taction ar barc, sé marc amaní. Yn sé Waller ti fi gesta get sa géide in ceanse. Cwyd sé hifn lefo clé agus asúlis godarnia. Nach íisteacha hifn lefo dishe. O mani, fyr sé cean glóte I bhéire in chéadle in ceanse bulteige agus tá sí taistil haran sasla sin scór cumasach ag fear lápáirc Lios Póil. An tá sé cá gansaí bhraní as ar gimmar san tosaí. Agus sin cúlní fátige. Agus scór I bhí tastal. Dinta go das, Darragh Grífa, grúnaí, crothú Spórt, chóhéin lá na parke. Darragh dinta go das, fearfú cúlín sa géide, Philip McGarry. McGrath, Ilan sin géir ag McGrath, ceann sin Aaron Saston. Bhí sí géir, ach bhí sí crín. Agus an dár scór fátig Philip McGarry. Go Clann nGael anseo, agus Lios Póil. Fós an cúil sin nach an cíine for Matthew Sean o Cnéide sa géile. Agus an cúil bud a Cathal Sullivan. An díile tiatristeach an teag go Clann nGael, ifir a fici hían. Sin cían ó suan. Sin tiatristeach. Fear eile dimir fuish le chunda na mí. Mar sin tá imróí le taithí tiatristeach an Clann nGael ach tastín siad. Mar tá siad tú hír anseo. Tá siad gimar go agus a gunsaí sa gúd tro go dáir le. Ceann dáin séireach níos tá seanta cub. Tá Jerry O'Sullivan cuirtún féilte sí fáteige. Tá kick siar gúteige. Níd ar réitear tánis. Agus Jerry O'Sullivan. Tá chudí difriú béidir mar sé gimar a barc an chrócaí. Trónú se a gunne chuide. Tá cóleachaí club éman ógó donach chu gimmart. Tá Jerry O'Sullivan. Dina cholíireacht Clann nGael thuirtí eiste glufa se. Agus Thomas O'Doul sin cúlín sin. Kick siar. Chéir cín fáteige óna kicin na sira. Agus an áta bhí chúlín de fáine. Bhí seantar Lios Póil agus Mark O'Manin. Agus rinne Padar McGarry in sábhail sin. Mar tá bhearna is go rá chúlín. Nis bhfuil freagraigh Lios Póil. Mac go lána parking ceann sin pleaban sí grúte. Agus dinta go má. Agus sinna Aaron na Mhortaig. Aaron na cuirtú cúnaí fan Jackúna Seán ó Cnéide. Cosháintí stick, cosháintí móg ó Cnéide. Ach an féige. Darragh O'Sullivan. Agus Garrett O'Noonan. Agus Lios Póil nis ó leis go lápáirce ach an rud is tábhachtí Robson cuilte de cúineáil sibh na peile. Sin ceann deas ag steachmhad le Matthew Sean. Híon na híon fáteige ó Cnéide. Cormac a gimmart. Le Lewis agus le Saoirse glufa seo. Seo da colm a mórle. Ceann sin na casa, yes. Agus a mórle. Bhín ceann sin misnúil agus béidir nach bin an cinna ceart. Agus an ceann skipí tócaí ag cúil bud a Clann nGael. Tinta go maige, bhil le Anthony Suan. Anthony tinta go maige as, tinta go háling aige. Agus Clann nGael tíocht le funineh. Agus a cuirtú, cúlín eile, glamú láidir. Glamú, mi éhil sa réitear. Agus kick siar bhéis an go Clann nGael ach ní dónam. Go mi siad ná tuairfí na postaí ón taobh sin go bharc. Ach leidir se sin na bharna go cúlín uáin. Agus Thomas O'Doul, chéir cín fáteige ón na kicin na sir gan éon scór fáteige ón immers go dtí seo. Ach béidir go Lios Póil a tarsú. Agus béidir go meach an panel atá ag Clann nGael.
Tábhat up sé simúl. San nuid chi dearnach bhfuil ná na hinadí sin háingisteach. We've tíblíine chur coscair muir isce. Clann nGael, well, tasam dear na réalachaí. Nín cadag muir iscisteach ar a barcach, well, agus gimmer sa Comórtas Peile na Gaeltachta is minic bhín cad. Couple of real Justin Jude, gáil le cuasaí isce, clufií. Ar bonta tas agus near clufií ar bon mar sin. Antábhdach isce thuirt ar báir. Siúd Thomas a roiil an ceann sin builte go bhí me rá. Béna cheartar turf faoin na postaí ach an ceann sin áir sin trasa ní le cúlín bháin de fórne. Agus sin scór an le Thomas O'Doul. Anna an deicú híomh sin na parke. Agus níos tá scór tastal. Lios Póil. Bhí hína hocht le 9-7. Níos tá hína deile 9-2. Agus sin an aschaí tá Lios Póil strachels leis a gicamach. Sathairn leis seo, siad ó Súrvan. Bís agus grúteag, nulla go higín. A fearrhéin hí sa talla, a chu higín, isteach a dro. Ómanín, pas lábhah cliste. Ómanín zig das, agus kicksi a grúteige, agus meáilteige. Agus Póil tríd dacrachtaige. Fear Lios Póil a hiúnúach. Tá Ómanín gimmer go má. Agus tá tas a méadún seo. Fort na himra, agus tas na gréinach má, agus buin de Tráchtaire. Tíach a dóéag. Turn na Méilte, clufa réhváta. Caú canis. Agus welta, mae cynta dyn y branw. Gaeltachta hirí, agus Gaeltachta na mí. Agus chula áiteile ar y clufa seo. Agus beidir cuidir cwp súl. Tá nairach le na glub hengi, mae siad na nai hwrt in na Méilte Sathairn de seachtainna. Agus fi láhir. Smig chun cín, clúgan chun cín, srún chun cín, ag Lios Póil le cúlín bháin, réitir fós a cant le. Le banisteachta. Clann nGael, agus cant go sin na níl clochlan. I'r imnur le bhFear, cant sin builte. Ag marca Ómanín agus scór glóte, man bhí Thomas O'Doul na tíbhile. Tá Ómanín in nána dhéine ar híomh bháin. Agus an scór bhí tastal. Agus tuair sé sin beidir. Over Comórtas go Lios Pólach. Clann nGael agus McGrath. Zárach inis film Gary. Isteach a fada leis an tonna díile. Shantan seo Clann nGael bloc alín tatinta ag Sean an núnan. Agus in cinnamí cheart ceapain tinta ag fearr. Tám sin sinna dara súan a thug faoi na postaíoch. Sean an núnan, well, tá hí na mlíonta go bheisin agus ní tónga be mór an deafir ar éirí. Agus lá choilí Clann nGael na dearna cella. Isteach a leabhar réiteoir ceapain, éimean ón ó dochirtaí. Agus feic me córta brí. Tarn just a garú dearnach na glufa seo. Agus tá tas i méadún seo. Nach ein chroda, dine tasteach. Tá nó béar na búteir is glufa seo. Áithúirt ar chlufa i ríis trúna, gonne Cárna Cashel. Nú na Gael óga. Agus chaha lot Cárna Cashel walla, agus rohi has Cárna Cashel a thug fúb as íhir na Gael bheith. Rinne seachtainna áithúirt na Méilte le agad a chrothú, agus a bháilú. Tá nó bé Comórtas Peile na Gaeltachta Cárna Cashel fí campa go blian. Achos cin 3 km ar de rothir is mór an téachta, agus a badú agad go áisnín sin Cárna Cashel. Ach an háisnig go hálíonn seo na Méilte. Agus an feilhéis cholamach an sin Lios Póil agus tá Clann nGael a bhaid níos áir sa dála. Seachas an 3 chúlín for Lios Póil tíiste go tíú met. Leas lá tíide ag gimmer cumá, siad Sean og Tiernan. Fata go grífa. Súlvan, Jerry, i rasig i grífach.
Paul Tweed and Tam shot. Tá leis mar Benach as an líiristeach an lábh éach í fáte. Agus í fáte Josh McGrath. Josh a bulla go hard the one she shinty stig na posti. Iana a réit rug a kick séirtan. Agus le fair's going réit sin fecíin couplor. Héis gur an kick bulte kick in the sira tuki. So I chuig mu Parker Crokeen teachtan Jakarta. Agus a rug gur Haran Sastan atá se. Well, ní ran Haran Sastan rumsa. Ach sin mar atá agus í tuki. Agus well, no dit sí te le hína híneag agus ní héag an kick meach a kick sira escap. Mar sin fair agus ceapan fair lá parke Clann nGael sin darog dífa. Agus gortú coró gé ceapan take aso. Agus basically bit an brisha hasta ó Lios Póil. Siad cúlín walk an cínach an na scórna bhí tíocht go surbhas go sréan rob. Laidí go mór. Agus an scór Sterní bhíin an chlufa eile den na bútarí tartáid an na bútarí seo bhí corna caiisiil ó bhád an cín na Gaeló go trí híneag le náid dó. Corna caiisiil for ceanasá na pírsí clufa ceanna seoisiú na Gaillimhe. Is don an jawádach na bhí corna caiisiil clufa ceanna síintear na Gaillimhe blinta siar áta cháilte de gunne bór na Tráchtaire na Cárthach. Hála go meach siad a gimmert trúna sa glufa cearú ceanna sin seo siad an clufa réhóta. Agus dar grífa agus a fáil cóirleis. Agus heapin go chora gotán. Beidir go bulla for se stachar a tíomh. Agus Lios Póil chuite go bacant le chéile de barcnis go bheice siad bhfuil siad ná an scór am siú. Mar sin rud atá tarlú sé simú bhfuil Clann nGael an ná cúlín a chó scór am siú. Agus well, téitach amdris a bhí ná chuine seo. Ó grífa ceirceoir agus an réitir sásta scaoile caithil súla bhain líor chamach go lá na parke dro cormac ó Cnéide tinta go má go Cnéide ach nar thuirlín se Sunks a Dream agus sin an fearr má tá siad ná sebh na peile hurtt gan tóganach. Your scoile na pobl scoile ceann sin dro ó manín fearr ó goile cunne séiste cunne éigen dé cunne stéige ach tinta go máige. Feirrte go bagúnaí brean ó chéile go deasta go manín. Ach an réite rugga picú gantála agus heapan go trin Cárthach agus botún bonúsach an sinnig Aaron ó Mórtaigh. Sa náta bhí Lios Póil a brenn go má an grífa kick síirge. Dar Macalona parke. Samo dubh faoi bhrú ach tugann sin fell an am. Agus inis Clann nGael chuan an sí mar tá sé go síirí sa dáir leis seo. Fáte Josh McGrath. Sin héad scóir le beise cinú sa glufa seo. Bhfuil Clann nGael ná gáil chu scór. Fáte Paul Tweed dá a beg a háchas in dinta leis Lios Póil an tam sin. Agus chunne siad sin go má. Agus Lios Póil na scoile an sí. Ceann sin scaoilte agus an kick scaoilte agus dearg grífa duna go má na gapal dinta go ngrífach gramó láidir. Cunn sin felliste agus sin immert in Spórt ach i fearr lá park Clann nGael níos tá Clann nGael chuil an sí go seanta go. Dinta go deasa go an seo cómart ach fad le Jerry O'Sullivan. O'Sullivan gur cas ar a gitóig a spás aige cas an tí bheile a blocáil ínta dinta. Hí fáte ras agus hí fáte ras an tam sin a géim an ó beglach níos Lios Póil tá chéad scóir le Harbheith cinúnach ó manín ó beglach. A bhreann se tíiste tá neart bás tíiste. Agus himimií fór táiseachnis agus in ríon agus test na gréine láidir fáte ag Marco manín. Marco Casa tíh bháin tí bheile crothús bás chóhéin. Solo leis a deasóg ar al hímpel leis a gitóg. An tuair sé beitir go chudáasó.
Fósaige. It's couldn't chamach fadla column morle. Agus he couldn't stay go morle. Ger casa de daso bichek mar sin haar trast an ashin score glót fadig fer dahat slat. Agus sin score kinú nach glyfisha. Ach Marco mining tiste agus a tarn tunnel. Og selection fel shaska slat. Ach morle. Kan dasige agus an bhearna sin amach go rá chúlí na ríist. Agus moet Gaeltachta sa goed met Jan. Als je daar zo'n. Ook grieven. Daar elle. Trieflesta. Chamohanle. Spaasige handen is. Niet te veel voor zich landing ellie. Go op cool al foos. Je nog koppel cool in het. Agus uit Jerry O'Sullivan. Voor vroeg daar Breathnach aan. Gaan jonge broer Breathnach aan. Agus nu kabel is een gig zeer snelle. Agus bezig ben aan tahi. Is je hand Jerry O'Sullivan. Kijk zeer snel veldig. Niet kantje is ge. Ga ik met niet toeschke. Thomas O'Doul. Ah, kom eens terug naar kicken zeer. Nes kan je al hier nog wat agus kan je stach. Agus tá gemacht. Jesne nGael. Overhelig kasse, ach nie kasse sie doen. Agus yes. Agus Lios Póil fekem daar Breathnach aan chi het leeg loon. Ik heb goed kijken door. Agus ní bhéin defidir Cathal O'Sullivan tamseo. Fáidir ís go mac lona parke. Fid war gairí agus a grútse ag go fearras lúis ná an ortig agus an teag deas ag an brise sin léamh. Agus a fáte ag an gustar éim an óbeglach. Má ortig. Agus sin an spéidir léro Lios Póil an taí tacup. Ceantin staithe dro amháin Mark grúte agus an chéad warceap gan trúna. Ach a tinta deas agus chaha éad am a Gaeltachta bhla leis a gig pass seach sa spás. Ach nis seansa go mainin an Mark seo hógeal. Fech an scór seo cinúnach chu sé trí chúlína de fórna ríist. Is tan sam go srí an ama leis na Mark níoseach an réitear scoil leis go leor. Go glót fad ag Mark mainin agus scór le fátige. Agus jeap an go seach cín fad. Agus an ceantin an das agus an bhearna go chúl nis a bhfuil am ag Clann nGael na pointí ebrú. Well ní bhéh mai idir le Lios Póil ceanna rótar agus a grúte ag nó go hiigín lá na parke. Fáitir aige. Cear an mainin ebrústeach is go firíist. Agus well an ceantin grúte cheapin ag Mark mainin. Ní dón grún gramú sin an láidir ach locht Clann nGael a clabaracht. Agus kick sér vesna sean. Pegin ní éasca ní dóm gúil se just slat ní smúg na chúlach. Siad béidir scór na bua go Lios Póil mairí nó. An táimid gemacht go Clann nGael. Seantacup. Ceanse chuir an sasna bhfuil si haar an tasna tá. Agus an bhearna agus béad go bin sin is agus go gíntoch sé sin. Ás Lios Póil a glufa ceú canis Comórtas Peile na Gaeltachta ficim ó Breathnach an dar Breathnach an híos gortaí. Agus an bhróig baint ró. Agus, well, an réitear ní dón go sé stop leis an immert. Ca sé stocaí chuid. Dús agus an sin broga pelle.
So Rita roll a cantlesh. Good put the tarnish that's no matter noch. Lios Póil. Not too short on Canadian up. And had show Rochtal. And guess he put the Rosann and kick him off shot. Come a hack up. So Dara a bust on calculator. So now we bet Comórtas Peile Gaeltachta the Lios Póil for Jan Cup Brain Chama. And guess a bust on Tugel. A Khadama. Let's give not Tugel. Test lodge in shot. Ach, Tashid Breathnach on. Agus hála go meiste tuairteáil ar chóir na caiisiil. Glufa Carú Canis, a bhfuil Clann nGael heachtar ais. Cínta go meneart go breanú Glufa Canis, Christóí Rain. And seo Spórt TG YouTube. Ní stearnaí, agus éman óg ó donna chu gimmart gunne ghaire. Chan réite rug kick slas bhés an, go Lios Póil. Cáis da has draw money in ríist. And Grúise, tenta go maigad na Costantóirí Thompson. Agus Clann nGael chosan siad go más. Sinna Carlo Calla. Tháinig siad rais, ach ní roiad lógal ar chó scór, agus beidir go bin an buile sicóla chus múví sa glufa seo. Na roiad lo, sinna Dara grífa, obair na gapal den grífa gan chlufa. Agus súin inis an tam siad Dara. Agus Cian, cóibrú le chéile. Shantin Jacob, which had not score am shoot, Kasha beidir cool ibrú. Like cooling am shoot, Kianchin Bultze go hard, will she crane ta, and get tugging Chad Ash Father Coola. And get in Kianchin, Haran Saston, like Dara. Marshin, cool one in the phone, if Ekach McCool, Standuba Hijernach. Well, there's so many Cliffy Comórtas Peile Gaeltachta, the Honig McCool Zernach, and get cool, and get cool Kinunach, or Will Clann nGael and cool am shoot. The Will Amakup. Maccal on the park kick, botún den cool body, ní minic leis do bhFear, agus sin leit in Seoig Philip McGarry, nish. My Valenchach and Keen, fecinn se Thomas O'Reilly ní Kianchin Creen, agus achos in Tintig Lios Póil. Ich heb mar kick sear in Seoig Lios Póil, tá fu yere, agus Tintig Marg lá chud Lios Póil. Agus ní le din in the shige, Ronan Griffin and Clugin ochonyal. Achos int. Agus hála go meach núma dú rógam chuúte bhgurtia. Bultze sustion tíline, Dara grífa dina gamal Clann nGael, ó grífa láidir. Achla fyrir méige. Cuirtú cúna, fecinn se polo trúi, Clann nGael is cool ibrú a seo. Fáte, ag Dara súin, Kianchin Bultze, an Kianchin clé, agus a fóríl. Agus well, na himnoíine seáil an áirce chéile. Colma Murle, Gyrú full amach an réite, Kitta fác iad a glog. Ach go Lios Póil an rud is tábhacht í Robson. Na sin hafna níróide. Tá Marco Manny in mun seo, cuirtún na níróide. Carlo Sullivan, ta'n se Maccal on the parke. Grúteag Dara grífa ríist anna bhaid Tintig Dara grífa. An go crúd a tarni go Clann nGael. Ag gyrad a hairn tirás a glyfach. Tá fel ag Clann nGael agus tá mo háin le. Achos in Tintig sin Dara Sullivan. Láh láidir aige. Agus siar tá Clann nGael gáil. Anton O'Suan. Cian fáit aige. Sean lá chúlaí. Cian fáit agus í fáit tirás ag Sean Anúnan. Agus nish Lios Póil. Beit go bin a seans Clann nGael. Hí fáit tirás agus í fáit tirás ag Darren O'Calla. Agus ifir unsaí. Jerry O'Sullivan. A bhfuil siad ná cool ibrú. Kianchin Bultze. Bultze ard ach Bultze Haran Saston. E mé Amakup ag Clann nGael ní dólam go bheice. Agus Thomas O'Reilly clifa mai méige a bheice muid seans eile. Tá mo háin le agus eis an bacha go Clann nGael an seach nín definitely gá láid ar Carlo Sullivan. Réitar breanú ar a glog. Tá breanú an úrdor. Agus sin é tá Lios Póil cáilí go chlufa Carú Canis Comórtas Peile Gaeltachta an rán na Sóisear tuair siad chud a hant ar chóir na caiisiil agus a clufa an tainmh pellinseir na Méilte le tús a chuile actionna de seachtainna ar barc seo a cha grúte ag Lios Póil agus an cúilsin for Matthew Seán O'Cinnéide an cor cinúnach sa glufa an bua fáite ag Lios Póil chéirí ar Clann nGael na mí an scóir dúnach an seir na Méilte Lios Póil hí na Cárthach Clann nGael 9-10.
Denta go deasca Spórt chun tuga Thomas O'Doul. Denta go hálaí a cup. Agus Josh McGragan chéad scór Siúltar san Sathairn. Scores as Clann nGael. Lios Póil an Unsi. Da fertíh leis. Sinna Cormac O'Conneidir. Shanta Cormac Colchan Keen. Magan Chan pass love and Euro bullish Aishal Sábal to the goal bora. O'Conneidir Ish Bulse. Cormac Colchan Keen. Magan Chan pass love and Euro bullish Aishal Sábal to the goal bora. O'Conneidir Ish Bulse. Al she says a goal for Yere. Go O'Conneidir and Conneidir Helle. Sinna O'Money. A casa bhícheck mar scór gas sin scór all-in a cha crothí ag fearn hat slát na bhí se faoimhrún seo ó mór leirtíh leis chéin ach tá Conneidir sciúpaí agus spáin sin na sála go Sam O'Dave agus an ceann sin Siúlt go glód sa Harris an Sathairn sna ó Breathnach chun deire tenta mag macra bach an ceann se go hálaí muí ar an Sathairn posta builte ach cúrin si Jerry duna go mach fall seán ó tíarna cha sluchaí súsa Lios Póil O'Sullivan, Harn Sathairn, scores as. Shall I see? Didn't get Mark Tweed, didn't go as a Gaeltachta Lodgerig, Philip McGarry, Gramu Lodger, Ach Togencha, Agus Kurincha, Lios Harn Sathairn, Agus the Rater, Sochin, Ord. I thought she don't, she had a vision team, Marshina, get paid, Grishashi, Lios Póil, Bishashi, a Cormac O'Conneidir, Agus Unti, Washing Connoisseur, Gadisha, Staffala O'Manin, O'Manin, Gaelish Dasog, Gominiclish Vicreen, Lish Gitog, Achin Kianchan Harn Sathairn, Hinisha. Your Casalash is Dasog, Kianchan Bultige, Wuchi Creen, oh, Harn Sathairn. Tenta go mag goal bora Cathal O'Sullivan O'Conneidir lef him Conneidir Gadisha. Kianchan Harn Sathairn sin score glót ar fad Cormac O'Conneidir. He was clishtig Colm Merle. Kianchan Mishnu le go Manin agus Tashi Tashtal. Well dur meg bin da Felador Sáil again. Mach fadala Matu Sean go hard to she sin Harn Sathairn agus tús. Kianchan cunta just is the shantan try go Manin. Bihek Macula get a will to she saw it a goal body to take a hitach. Eg pad who look a baited Maculi na the light cup. She an long tussach and Kianchan ard. Eg Jerry O'Sullivan. Agus ta shat points to Turkey. Gerald Tishted and Lena Cousins force it Sawalesh. Will kick Sir Groot ticket. Will ta score for ticket. Agus score ma agus Cárthach Clann nGael wall. Gaeltachta Philip McGarry. McGrath. Ilan sin Gaerig McGrath Kianchan Harn Sathairn. Ishi Gaer, Ishi Creen. Ger Casa de Dasso, Bihek, mar sin Harn Sathairn sin score glót ar fad ag fearn dahat slát. Score am siú Casa beidir cool Ibru. Like coolí am siú Kianchan Bulse go hard, will she Creen tá. Agus tugann sé as go fad le coola. O'Sullivan, will she nan cool Ibru. Kianchan Bulse ard ach Bulse Harn Sathairn.